rimai ya pharai boro minan bugi ang koinai sini dukhuk juk chongno kaisa ke risa eba rimai ya pharmani jorao ang jotono kainai phan ke ya phakromani bagai audience no rimai eba risa ya pharpuru jotono ang kainai ya phakromani bagai tebo phan ke khorma kai chanai audience orang koinai phan ke ya pakhomna de bagai jefuru risa eba rimai ya pharo जों teruk ke risa eba rimai ya pharai boro minani sabung paigraka paya kuna oh ang koinai jotono no phan ke ba khobrani bagai jefuru risa eba rimai ya pharo risa eba rimai ya pharmani जों tabuno जों paidrop जों tabuk chini champa ramchai tring committee by loalijak 1436 Tripura bisi ketalno lamsomoni panda jati musangno bisnis jangri nai tini o kethar jati no musangri nai sini borom genam sini em onantosar titi edisi khumulung angkoi nai angkoi nai chini em sar jati musangmani loge loge no jati musangmani resapno resapnani bagai chini em sar jati ketar musangmani bagai hasteni mungnang resap goreng chini Mongol Dev Burma bo tabuk ngawni bosakanggo puila resapai khenari nai